I w kolejnym odcinku, tak jak widać, jestem na bardzo takim dużym polu. Nie wiem, czy z 7 hektarów nie ma. Zaorane niedawno. Tam jest mój dom. Blisko. Przez pole jedno przejście. No i taki sensowny dołek, no bo wcześniej to jakieś druty. Dużo to bardzo drutów jest i pocisk teraz się trafił. Już rozgryzłem alfę. To tak, jak jest mokra ziemia, to on będzie piszczał na tej dodatkowej dekresce od czułości i wyżej. A jak jest sucha, tak jak teraz, to chodzę sobie tutaj, widać, na przedostatnim szczebelku. Na ostatnim też mogę chodzić i nic się nie wzbudza. No ale jakoś tak mi podpasowało ta czułość i wszystko ładnie sięga. Na razie, tak jak widać, nie ma nic, tylko pocisk i same druty. Mam nas w kieszeni, to mogę pokazać. To jest taki dorobek, jakieś odłamki. No, ale chociaż pole oczyszczę. Dobra, do następnego. Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Na razie. No tak jak widać, tym razem łuska się trafiła. Jak widać, to jest bardzo ładnie zrobione, nawet można dobrze chodzić, ale tu jest gorzej. Takie te wielkie pecyny i ciężko się chodzi. No położę sobie tutaj, zobaczymy. Tam jeszcze taki sąsiad ma pole. Zobaczymy, może jeszcze coś tam będzie. Na razie. No tak jak widać, jest pierwsza moneta. Nic za specjalnego, 1 zł. 1983, ale w bardzo ładnym stanie. Praktycznie na wierzchu leżało. No dobra, jak widać, chodzę sobie prawie na maksa. Bateria mi świruje już. To stara bateria jakaś sadzona, ale już zamówiłem sobie powerbanka od Biornika z YouTube'a. Przyjdzie, to będę dłużej latał. Dobra, pochodzę sobie tutaj. Jeszcze mam tutaj takie nieprzeorane, nisko skoszone. Tam co zaraz wpadnę, zobaczymy, co tam jest. Dobra, do następnego. No tak jak widać, zmieniłem pole, jest to niedaleko lasu. Tam co chwilę jakieś druty, pręty i w ogóle kapsli dużo. I tylko co złotówkę tą znalazłem z PRL-u, nic więcej poza tym. Wlazłem sobie tutaj na drugie. Taki splaszczony pocisk gdzieś trafił czy coś. No pocisk wygląda. No dobra, połażę trochę, no jak nie, no to będzie lipa trochę, że tak mało. No ale zawsze coś tam się znajdzie, nie? A jak nie, to jeszcze mam taką jedną upatrzoną miejscówkę, tylko tam jakieś leśniki przyjeżdżają i trochę się obawiam, że jak podjadą, to zaraz będą coś chcieli ode mnie. Dobra, do następnego. Jak widać, znowu łuseczka się trafiła teraz od Mausera. Lata te pieprzone, mamy lato i wszystko się klei po twarzy wszędzie. Dobra, pochodzę jeszcze chwilę, zobaczymy. A jak nie, to jutro, później już się przejadę na tą drugą miejscówkę, zobaczymy, co tam będzie. Dobra, do następnego. No tak jak widać, druga moneta, 2 zł, 1988 rok. Tył ma trochę w gorszym stanie, ale jeszcze czytelne. Strasznie zaśmiecony teren. Kurde, nikomu nie życzę takiego terenu, jak tutaj jest. Co chwilę jakieś folie, nie folie, puszki po piwie, druty, inne pierdoły. To jest właśnie najgorzej z dyskryminacją, bo jak zdyskryminuje coś, na przykład oprócz Irona, to zaraz nie będzie w ogóle tych innych monet łapać. I tu właśnie jest minus tego wykrywacza, ale nie powiem, bo jest głęboki, bo jest głębszy od Ace'a 250 Garretta. To sprawdzone było. Jakieś chyba 10 cm różnicy. No i dobra, jest stabilniejszy. Najgorzej jest tylko też pod drutami, jak na maksymalnej czułości, bo zwariuje. No dobra, przejdę się jeszcze ten kawałek, zobaczymy, czy coś będzie. Jak nie, to jutro podjadę na tamtą miejscówkę. Już jest po godzinie 14, zaraz będzie ciemno niedługo. Wiecie, jak to jest. Dobra, do następnego. No takie widać, znowu zmieniłem pole. Tam też tragedia, kurde. Co te za pola są tutaj. Ale wszedłem w takie pole znajomego. Pozwoli mi kiedyś i do tej pory mogę łazić. Takie ozdobne coś się trafiło, element, jak widać. Dość fajne, nawet grube. Widać śmieci też, jakie są takie grube. Później to może jakieś podsumowanie zrobię, jak nie to zdjęcie. Ale co to zdjęcie prawie nie będzie. No dość ciekawe jest. Dobra, połażę to jeszcze chwilę, zobaczymy, jak coś będzie, to nagram. Kolejny dołek i tym razem, tak jak widać, taka malutka łuseczka się trafiła. Dość fajna. Nie ma żadnych oznaczeń. Wyszczolona. Szkoda, że to jest gdzieś chyba pęknięty, nie? Nie, fajna cała jest. W ładnym stanie. Dobra, biorę ją. Pochodzę jeszcze tu z 15 minut, zobaczymy, coś będzie może. Dobra, na razie. Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Właśnie idę na wykopki, ale trochę deszcz pada i nie wiem, jak długo będę łaził.
Wykrywacz jest, szpadelek. Dobra, jest tutaj mój dom. Ja idę sobie tutaj. Jest takie pole przeorane. Wiatr trochę silny właśnie się robi, ale zobaczymy, może coś jeszcze będzie ciekawego. Dobra, do pierwszego. No tak jak widać, przeszedłem z jakieś 15 metrów i wyskoczyła łyżka, taka duża aluminiówka. Wcześniej jakiś kawałek odłamka, takiego, jakieś blaszki. Ale nic ciekawego. Leżało praktycznie na wierzchu. Tutaj miał ogólnie mieć w tym wykrywaczu powerbanka przerobionego na 9V, ale jak podłączę, to zaraz wykrywacz cały czas pika i w ogóle. No dobra, to włożyłem lekko podładowaną baterię. Myślę, właśnie kupię sobie ładowarkę z tymi akumulatorkami 9V i będę chodził. Mam jeszcze poprzedni taki właśnie odcinek, to najpierw go wrzucę, tam znalazłem złotówkę i 2 zł, to chyba z PRL-u. No i dobra, łazimy sobie tutaj w takim polu. No sama trawa jest, tu można łazić, bo to jest takiego jednego ze wsi. No to pytałem się wcześniej, to powiedział, że mogę łazić. Dobra, do następnego, nie będę przedłużał. A tak jak widać, pierwszy krążek się pojawił, 20 groszy. Nawet w niezłym stanie, jest trochę muśnięte. Tył jeszcze czytelny, 1949. Pogoda się bardzo mocno psuje, bardzo zimno się zrobiło i deszcz pada, trochę taka mrzawka. Jestem na tym polu, zaraz chyba się na tamten przejdę. A jak nie, to tu pochodzę chwilę jeszcze. Zobaczymy, no pochodzę przez godzinkę, no bo mówię wam, że taka pogoda paskudna się zrobiła momentalnie, że nie daj Bóg. Dobra, do następnego. No tak jak widać, kolejna właśnie blaszka się trafiła. Na razie spokój z innymi rzeczami. Dużo drutów tutaj jest na tym polu. Dobra, do następnego. A tak jak widać, przeszedłem sobie z tego pola tutaj właśnie na te przeorane. Jak widać, 10 groszy. Jest monetka, druga. Myślałem, że tu nic nie będzie. To jest rok, nawet nie patrzyłem, 1981 albo 71, nie wiem, jest zaklejone. No dobra, ale fancik jest, idziemy dalej, do następnego. No tak jak widać, teraz takie kółko wyskoczyło. O kurde, zaraz uciekam, bo już prawie cały mokry jestem. Też nie chcę, żeby wykrywać za mocno, nie był zmoknięty. No dobra, uciekam, no bo już wiatr wszystko nawala i w ogóle myślę, chyba złączę te 2 filmiki w jeden i wrzucę na YouTube'a. Dobra, na razie, zobaczymy, może jak będę jeszcze z powrotem tutaj szedł, to coś nagram. No to zobaczymy. Kolejny sygnał, tak jak widać, takie kółko się trafiło. Już pika, bo wzbudza się od telefonu, jak jest blisko. Zobaczcie, co się dzieje. Czarno, takie na siwo aż. Gleje niemiłosiernie. Dobra, uciekam. Na razie. A tak jak widać, teraz kuleczka od szeroczara, bo od muszkietu się trafiła. Widać, właśnie deszcz pada, aż kropi. Dobra, uciekam. Dochodzę już tu już prawie do końca. I zobaczymy, co jeszcze będzie. No na razie. Kolejny sygnał, no i mamy monetę. Jedna kopiejka. 1903 chyba, jak dobrze widzę. Stan niezły. To trochę jest przytarta. Ja nie waliłem w nią szpadlem. Musiał pługiem czy czymś, ale w ładnym stanie. No super. Dawno już kopiejki nie miałem wykopanej. Dobra, no jeszcze pochodzę sobie z pół godzinki. Deszcz tam nie straszny. Jemu też nie był, ma pokrowiec. Dobra, do następnego.